Заходи, садись, иди, иди, садись. Где твой? Вот он пошел. Иди, садись быстренько. Сейчас, малыши, сядут. Садись, подождите. Маленьких, давайте маленьких. Давай маленьких. Давайте маленьких. Вот маленького пустите. Маленького. Вон там.
Ваша на лямоте? Йох, меня лямоте. Ого, вот он встал. А? В очереди встал. И все пройдет. Я буду... Вау! Потом мы, девочка, сейчас мы заходим. Саша, давай подъедем быстро. Саша, давай подъедем быстро. Саша, давай подъедем быстро. Саша, тут где Ляша? Чем быстро?
Я хотел бы попросить вас освободить, пожалуйста, эту площадочку. У нас еще есть выступающие артисты. Я попрошу пройти вас по двум сторонам наших матов. Не қызым? Юр, Юр. Таталарын қанда таталарын? Назды таталар қанда? Олар анда ішінде маны назы? Назы? Йо, біз кел сачны апайық. Көрдіңіз назы назылда діл бересін. Әзірік мұлы ярашты сына? Мағи тұсына өлі ярашы? Я өлі өзім істедім. Өлі үлтірайу? Балачықлар, насыл сіз бегендіңіз? Бақыңыз назылының бұнда, бұрада Әлзайнен Анна? Әлмәзікті қырмызы бөлі? Тоқтаныз, мен сізі көрмейм. Юр бақағы назы қанды кетті? Назлы қанда? Назлы? Татананда кісті? Қанда кетті Назлы татан? Қанда кетті Назлы татан? Назлы татан қанда кетті? Юр, қанда кетейік, Юр? Микки Маус ғарип болдырды енді.
Хандан сен алдың олар? Хандан сен алдың? Назды? Бек дүлбе. Хатиджи анда? Победу одержал Сидометов Марлен. Чөнки бегенелер сиздин пускай чыхларыңызды ойлогузун. Я хати жандадыр. Чөнки керек айтма. Хати жин элмас канда? Саты жылара. Нечин? Чалышмайыз? Ама чалышмай, оле? О, ну лиси джой май, он ичне олы мулькун даан хойп еп мах, оле, кызым? Оле, бах. Яп еп хой мах. Пек балы? На кадар? Учус. Обеда, дитидя. Ай, на кадар чё? Хан эльмальчикты япсын. Дегіз тұт, қызым. Пускай чықлар, пускай чықлар. Ой, эльмальчикты, чоқ күшіжік сай чықлары. Хана кім тұтар, кім тұтар бала чықлардан бақайық. Да. Кит ми? Татасы алды, олар апыскай жықлар еп мақы үшін бөйлі ойын жықлар. Енді олар апыскай жықлар еп алар, өле қызым? Юр, анда бала жықлар да севінсін, юр бала жықлар еп ақ. Аға, ана. Бала жықлар еп ақ? Юр. Юр, назды, Хатиджия қанда кетесін? Хатиджия. Эльмаз, бунда кел, Эльмаз. Тепи, яп, тепи. Разгон, ол, разгон. Яп, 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 яп. Ана. Ана, о. Учнус, я пачан, скелнус, скелнус. Эльмаз, кел сен, Эльмаз. Чухча, япнес была, чухара, чухча. Опа. Дан, дан, хатиджи, дан, дан. Тут у меня запаска. Шиши, шиши. Хана, хатиджи. Хатиджи, а мне брата чхарим сизы, да, хазым? Хатиджи, хана, дан, дан, чухча, яд. Зарема, она была. Самокат. Пират. Ханазы. Назы, чугаем. Назы, юрмсан, да? Назы, юрмсан, да? Были гузель байрам кечты, балачхлар. Али? Симбелес ноен битте? Сақ тұл тұл көлмесін? Эльмаз қанда? Эльмаз әнді кітті назы теже қызым. Оны дегіл, мұна о. Яп, теже, яп, хатиже, теже. Япай, япай, тоқта. Тоқта. Мен бетті енді сұйу. Ану, әтетсіз де, ана. Япай, о, қызым ершін, не сіз?
Мен узақша тұрайым, бақайым Настя Сепайс. Сіз дұрыңыз еріңізде? Көрдіңіз балачықлар, насы гүзел байрам олды. Байрам әнді соңына яқын. Байрам әнді соңына яқынлаша олы, қызым, енді елі. Не олды? Енді біте байрам, қызым. А? Elmas! Elmas! Nasıl? Hayır mı? Nasıl yürünüz mü sizi fiksikliğin çıkıyorum? Fotoğrafım fiksikliğin çıkarayım.